Amang inang naposo bulung na hupar sangapihami. Horas selamat Paskah madihita saluhutna. Alananaing masuk ma barisan prosesi diiringi musik. Jongjong mahita saluhutna. Undul mah dihita saluhutna tabege mah kor paropuan huria HKPP Bogor. 오래 보지게
Hamu saluhut na ama nami dohot ina nami dohot sudehi tanah marpungu di bagas nabadiaon. Hami saluhut parhaladoni HKBP Bogor Resort Bogor. Dohot sude pendeta pasahaton selamat pasca perjolo madihita saluhutna. Hamu akadongan natinobus ni Kristus. Marlas ni roha dohita sadarion, ala nunga malua hita sian subia doho sorop ni hamatean, hinorhon ni haheheon nai, pujiot tamadebata namar holong rohai, ai dilehon do anakna nahi naholongan nai, bahen tubus ni dosata. Pesta Paskaido goarni pestata sadarion, dapotan hatuaon dohot haluaon dohita, marhite hite haheheon itu hatta Jesusi, nunga dapot hasonangan behita, jala taruli di ngolu nasora sudai, pesta Paskah, pesta lasni roha, pesta hatuaon dohot haluaon, laos tapaubuk domusetu pesta pareheon, seksi paropuan ni huriata. Atong tapatuduhom malas ni rohata, Maret de mahita pesta Paskah hatuaon. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jinadihon ni Jehovah,
marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi, batu naong binolokon ni akka pade bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangan doi, anggo di matata, haleluya. Maratangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauleate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite hite hama matemi, ala disodangi hotanoman nami, asa marpakirimo na mangulu hami, ala ni haheheomi. Dang pola mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat horo hami sian haholomon tuhati uron, sian hamatean tuhangoluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor seaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Tangihon hamu mapatik ni debata, imana dienesian sada korin onom ayat 20. Ai argado hamu ditobus, dibaheni pasangam hamu ma debata, marhite hite daging muna, dohot marhite hite toddi muna. Ai debata do napunai, ima sahatna, atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patiknai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patimi. Amen.
dosa tanah godangi tu adupan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergogona sohatu dosan para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak perdosa nadangolon ro tujolo ni habangsa habadion mi laho manopoti jala manganggukon dosa nami. Masai jot huar sahi hami ho marhite hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami narwai dang huha holongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gogonami nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami dibaheni tamadori masanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai. Purus mahamenuaeng tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan saya asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Ala ni pangaleo siota do umbahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debatan na di ginjang.
mangihon mahata ni debata turupuk epistel di hari Minggu pesta Paskah perjuluun imana tersurat di pasalmen biddu 100 mamuka sanaya sada sahatro di ayat 5 tajahama marsorisorin Ede sian si David puji majahoba aleton diku jalana sarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai Puji majahoba oleh pamdiku jadi namun halu paham hingga bebasana sudena Ibana do manesa dosam sudena Ibana pamalum akasahitmu sudena Ibana paluakon ulumsian hamagoan Ibana martupahon tuhot dengan basa dohot asiniro Ibana pamaha peruham merhite-hite dengan basa asa mulak posoho songon pidong raja wali ido sahatna maratua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Porseautai songon nahina tiddakon nidongata saha porseaon disadok portidion rap mahita medok au porsea di debata Jehovah ido ama pergogona sohati dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang natu atu banua toru dung di tanom namulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate
au porsea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato pandehala Kristen akan nabadia, doho deha sesani dosa, doho deha taina mandok, mula mangulu dosogot daging dihalak nau mate, doho dihangoluan nasora sudah. Amin. Hurian itu hatta nan iha holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan Minggu 17 April 2022. Tikting nama ragam. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu Paskah parjolo topik minggu nunga hehe Jesusi. Dakdanak nasorang. Nah di hari Sabtu sia April 2022 di basa-basahon tuhatta do sada dakdanak bawa anak ketiga di keluarga ni amata sabam pe si marmata inata Lena Sari Mariati Boru Sinurat alamat sektor kana hipasdo dakdanaki dohot natorasna huria pasahaton selamat di persorang ni dakdanak tu keluarga. Sai di pasu-pasu debata madakdanaki simbor magodang gabe si habiari debata jala si bahen lasni roha tuna torasna ruas namoding. Nah di hari Jumat 15 April 2022 nunga jumolo marujungolu Riama Felicia Natalia Borusia Gian Naposo umur 23 tahun boru ni keluarga Jesiagian Boru Pangaribuan alamat sektor Filipi. Sadarion di Patupa Huriatado Parmingguan di rumah duka Sinar Kasih masuk pukul 10 WIB na hinobasan ni Amang Padita S. Simanjuntak STH Sintua MT Silaen Dohor Sintua BF Kutajulu Tuudean sadarion Minggu 10 April 2022 di TPU Gunung Gadung. Huria pasahaton turut berduka cita tu keluarga. Anggiat matuhatta na mangapuli rohani sude keluarga na tininggal honna. Parmingguan ari haheon ni tuhatta Yesus pesta Paskah. Sadarion Minggu 10 April 2022 ima pesta Paskah parjolo ari parningotan di haheon di tuhatta Yesus Paskah parjolo. Parmingguan Paskah manogot masuk pukul 7, parmingguan sekolah minggu masuk pukul sia WIB, parmingguan Paskah arian masuk pukul 10 sada WIB, mardomu mamusetu pesta puncak parheheon paropuan HKBP Bogor. Parmingguan Paskah arian masuk pukul 10.04 WIB. Di parmingguan pukul 10 sada WIB dung sipul tikting begeotado kata sambutan sian ketua panitia pesta parheheon paropuan HKBP Bogor diuduti drama musikal sian paropuan HKBP Bogor. Hari Senin 10 April 2022 pesta Paskah paduahon ari parningotan di haheon di tuhatta Yesus Paskah paduahon marminggu dohita disi masuk pukul 10 sia WIB hombartu surat ni opu eporus HKBP patu paotado papungu pelean manang bakti Paskah tu pelayanan diakoni sosial caritas dan emergensi HKBP jala tapasahat mai dung sipul jamita surat sian opu eporus boy mata jaha di warta jemaat. Pertangyangan sektor. Di hari Kamis 21 April 2022 masuk pukul 10 sia WIB pertangyangan sektor di Patupa di gedung sekolah minggu lantai 2 nama Jabui Jala Parkobas di pertangyangan sektor Ima sektor Betania Jala sektor na asingna Boy Mandohoti Marhitejum Lingjum di Sagihon situa sektor di WA Group sektor Riyama Hita Mandohoti Jala tetapma tajaga protokol kesehatan. Seksi paropuan.
Dewan Diakonia. Pemenang lomba fotografi Parheheon Paropuan 2022, juara sada Perdana Maragenda Soli Deo Gracia oleh Silvana Manurung. Juara 2, Sukacita Melayani atau Perempuan di Belakang Layar oleh Emilia Kristina. Juara 3, Bersama Kita Bisa oleh Tiurma Pardede. Favorit juara 1, Perempuan dalam Baptisan oleh Yanawati Sinaga. Favorit juri 2, Marulaun Nabadia oleh Silvana Manurung. Pada hari Jumat 29 April 2022 pukul 15 WIB, Seksi Paropuan akan mengadakan rapat periodisasi bertempat di lantai parkir. Seksi AMA. Pada hari Jumat 22 April 2022 pukul 19.30 WIB, Seksi AMA akan mengadakan rapat periodisasi bertempat di lantai parkir. Seksi Kesehatan. Di hari Minggu 24 April 2022 mulai pukul 8 sahatu pukul 10 sada 30 WIB di Patupa Seksi Kesehatan Dohot PMI Bank Darah Do aksi donor darah maringanan di lantai parkir. Di hari Senin 25 April 2022 mulai pukul 10 sia WIB di Patupa Seksi Kesehatan Do webinar taringot tu manfaat donor darah tu hahipason via Zoom. Narasumber IMA Bapak Dr. Wisnu dipangido tu akaruas asa madohoti acarai. Naparpudi Parhepengon. Saldo 15 April 2022 godangna 360 juta 860.360 rupiah. Songonima tikting nama sadi huriata di bagasan mingguon selengkapna boima tajaha di lembaran tikting naung di paradeni huriata mulai tema dihita saluhutna. Sonari hupasat hamima partikian tu inang ketua panitia pesta Parheheon Paropuan laho pasahaton kata sambutan. Shalom. Horas madihita saluhutna dihamu aka amang dohot inang nami. Selamat Paskah madihita saluhutna. Nahu parsanga pihami amang Pandeta Uluan Gereja HKBP Paledang, Pandeta AP Nababan, dohot inang Pandeta nami. Nahu parsanga pihami amang Pandeta Simanjuntak dohot inang Pandeta nami, nahu para sanga pihami inang Pandeta nami, RH Sitompul, inang Pandeta nami, YM Sitohang. Nahu para sanga pihami sudena aka parhalado, ni Huria HKBP Bogor, dohot Dewan Konionia, Marturia, Diakonia, dan yang kami kasihi semua pengurus Seksi Paropuan yang ada di gereja kita ini. Dan yang kami hormati juga dan kami kasihi semua seksi-seksi Parheheon Paropuan tahun 2022 HKBP Bogor Jalan Paledang. Suangsoni manang tuhita saluhutna ruasni huriata tarlumo bima di aka Paropuan na adong di huriat taon. Segala puji syukur, molia tema tapasaha tua mata perdenggan basa, ala denggan ni basana, boi tapatupa, ulaon, ima puncak Parheheon, di hari-hari naung salpu, naung taulahon, ima kegiatan webinar tentang perempuan, kerja bakti di dalam lingkungan gereja, fotografi, drama singkat, prahmen,
dari pasion pertama, kedua, ketiga, dan KOR, seksi perempuan yang telah mengikuti dari pasion pertama, paduahon, patuluhon, sahatu paupaton, sahatu mengunjungi Jumat Agung, sahatu rodi sadarion, boy hita melaksanakan dohot denggan. Sekali lagi kami katakan terima kasih untuk semua seksi perempuan. Saunari kita melaksanakan Paskah sekaligus puncak parheheon perempuan ni huriai. Sudenai boy tarpatupang terlaksana alani pangrupion ni Tuhat tadoi dang alani gogonami alani pangrupion sian Tuhan doi. Alani tamama hita mandok moliate jalalam mersangap ma debata. Secara khusus kami songon perwakilan panitia parheheon tahun 2022 madokon gudang mauliate tusude perempuan perwakilan sian sude sektor-sektor ni huriata nadohot mengikuti semua kegiatan perempuan di huriata tarlumobi main dohot punguan inahanna lansia suang-songni nang narwastu yang ikut ambil bagian di dalam acara tersebut. Saya anggiat ma tujoloanon lamboi hita marsada mangulahon aka ulahon nadenggan di kegiatan-kegiatan na pinatupani huriata jalamat taklas nirohata disaluhut aka nadenggan dauli lau pasangapon goarni huriata goarni tuhata di bagasan huriana boloni HKBP. Dohonon nami do muse selamat untuk pemenang lomba fotografi. Semoga karya dan hasil yang telah diterima memuaskan. Bagi yang belum mendapatkan pemenang, semoga tetap dalam sukacita. Dohonon nami mamuse mandok moliate tu akan mangalehon sebahagian sumbangan donatur konsumsi selama kegiatan kegiatan parheheon berjalan dengan baik. Siat tuhatama dapat ni hamuna balos ni nadenggan nabinahin muna tu huriata. Secara khusus saya mengucapkan banyak terima kasih kepada jajaran semua kepanitiaan parheheon tahun 2022. Secara khusus juga kami mengucapkan kepada inang guru kor kami Nyonya Panjaitan Boruna Pitupulu yang selalu mengajar kami untuk kor. Doa dan harapan kami untuk inang tetaplah inang sehat. Tidak luput juga kami mengucapkan kepada seksi musik, seksi acara, seksi konsumsi, dokumentasi, dan perlengkapan. Semua yang terlibat dalam acara ini bisa terlaksana karena kerjasama kita semuanya. Terima kasih kami ucapkan. Tuhanlah yang membalas semua jeripayah aka perempuan yang ikut ambil dalam kegiatan ini. Selama kegiatan ini berlangsung, pasti ada kata, perbuatan, dan tingkah laku yang kurang berkenan di dalam hati saudara-saudaraku seksi perempuan yang ada di huria ini. Secara khusus, saya mengutamakan minta maaf sedalam-dalamnya. Izinkan saya mengucapkan kata maaf. Kekurangan dan kelebihan adalah milik saya. Namun kesempurnaan dan keabadian
keabadian adalah milik Tuhan. Mulyate Horas, selamat Paskah, hidup Paropuan. Terima kasih. Orang-orang pertama yang berkhotbah dan berbicara tentang Yesus yang bangkit adalah perempuan. Pada zaman di mana belum dikenal gerakan peranan perempuan, ternyata para perempuan sudah menjalankan peranan yang sangat penting. Mereka menjadi saksi. Mereka berperan selaku saksi atas peristiwa bangkitnya Yesus sebagai Tuhan dan Allah. Mereka menjadi saksi atas
Lihatlah mereka. Banyak perempuan menjalani hidup penuh tantangan ini dengan berkarya dan penuh dengan ucapan syukur. Tapi ada juga perempuan yang hidup dalam kesedihan, kepahitan, kesombongan duniawi, kemarahan, mutung tanpa akhir, gosip dan perselisihan. Hai para perempuan, ingatlah bahwa Kristus telah membayar dengan nyawanya untuk penebusan dosa manusia, sehingga kita memiliki berkat kehidupan yang sempurna ini. Terima kasih Tuhan, mampukan kami untuk menjadi saksi-Mu di dunia ini melalui pikiran, perkataan, dan perbuatan kami yang baik. Mampukan kami untuk mengasihi orang lain seperti Engkau mengasihi kami. Mampukan kami untuk melakukan pekerjaan-Mu menurut talenta dan anugerah yang Kau berikan. Kami perempuan, sebagai istri, sebagai ibu, sebagai anak perempuan, sebagai wanita lajang, mendapat kesempatan untuk berkarya menurut potensi kami. Tuhan, ambillah kami. Ambillah keinginan kami yang terkadang egois dan bentuklah sesuai dengan rencana-Mu yang agung. Amin. Bagi Dia yang memberi kehidupan kita, menjagai dan memampukan kita untuk berdiri tegak dalam hadirat-Nya. Bagi Dia satu-satunya Tuhan dan Juru Selamat kita melalui Anak-Nya yang tunggal, Tuhan Yesus Kristus. Segala pujian, hormat dan kemuliaan dahulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Amin.
Maradahita sian bukada nomor 633 ayat 1 sahrodi 2 nunga hehe Kristusi. Dameni debatan na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas nihuria namar las niroha di tikio di pesta Paskah na perjolo parningotan ari haheon di Tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli dihita di pestata sadarion sian Evangelium Lukas bidu 24 ayat sada sahrodi ayat 12 takasma payuti hutamu asa hujaha tuhita songonomma didok disi. Alai di ari parjolo dong ari Sabat Roma nasida macai sogot tu tanomani matat nahucus na pinature nasida. Alai nunga digulang batui sian tanomani didapot nasida. Jala dong bongot dang jupang nasida bakkeni Tuhan Yesus. Jadi di najut rohana sida marnidasa gabe jongjong ma di labung nasida dua halak para bitna marlinang-linang. Alai mabiar ma rohana sida jala uduk nasida manaili gabe ninna hala odeng ma tu nasida. Puasa luluam muna na mangulu di inganan niak kana mate. Dang dison ibana. Nunga di pahehe ibana ingot tamuma na hinatahon nai tuhamu uju di Galilea idope ibana ai di dokdo ikon pasahaton anak ni jolmai tu tangan ni halak berdosa jadi persilak konoton jala mulak mangoluma ibana diari patoluhon jala diingot nasida ma hatanai gabe mulak manasida sian tanomani dibarita homma sudenai tu nasapulu sadai dohot tu donganna saluhutna si Maria Magdalena mai dukon ni si Johanna dohot si Maria ni si Jakobus nang akka na asing nama dongani nasida pabua hossa tu akka apostel. Hira turi-turi do akka hatai di rohana sida. Jala dang dihaporsiai. Alai hehe masih Petrus merlojong tu tanomani.
di pauduk madirina pulikma di ida peak akka saput nai dungi muli maibana huhut longang do rohana marningot na masa disi ido sahat nak molohudok Kristus Tuhan alusiamu ma Kristus telah bangkit. Adingot tamu bekan Kristus Tuhan. Kurang gugu dope, kurang semangat dope kita Kristus Tuhan. Rab sudi mahita mak bait tanganan no songonoda Kristus Tuhan. Alani tepuk tangan jo ita kamang do tamu akainang sangat luar biasa. Pesta perningotan di haheon itu hatta Yesus sangat luar biasa ekspresi ni parupuan mabain drama musikal di tikita sonari duk padita awot do peahu ida songonon. Alak salah ita tepuk tangan jo ita tu akka parupuan. Memang dakuboto hita akamo na diga do boy benota songonon. Memang parupuan luar biasa. Jala sogot manogoti buah-buah ijuk. Akka parupuan do na rotu tanomani. Na sogot pehami di buah-buah ijuk. Godangan akka parupuan do. Anggua kanasing ne mungkin terpurung bopera. Alani dak salah hita. Nakpe hita bertepuk tangan. Tepuk tangan jo hita tu sudia akka parupuan salinari. Kristus Tuhan. Mana tangan kita? Kristus Tuhan. Salinari Kristus Tuhan. Ido akamang do tamu akanang sorak-sorai kegembiraan kita. Berbanding terbalik no na di hari Jumati. Di Jumat Agung sude do hita tuki. Tumatangis do hita. Manetek goiluta. Marningot si taonon di Tuhan Yesus nang gosada kita dangadong nabarani madokon Kristus Tuhan Kristus telah disalibkan dangadongi asura rahu dokoni na di hari Jumati pas di Jamita Kristus Tuhan Kristus telah disalibkan mukira mula gua musada-sada ay nabuharo pad dito na muna kan alidang mampu hitam madok kosongoni silang ni Kristusi tumatangis do kita jalasai tukido si majujukta marningot si taonon ni Tuhan Yesus na dipastapi na ditijuri na ditunjang dot akan asing nai dungi diparsilak ko may bana mate may bana alay disidok kamang do tamwa kay nang sangat luar biasa na debata laho panguluhon tuhata Tuhan Yesus jala ahado nama bain sasahalaki boy heran manang longang jala bingung manang linglung alusna ketidaktahuan odo kamang do tamwa kenang najo jot mabahe diri ni sasahalaki longang jala bingung seolah-olah apa yang terjadi di luar pengetahuannya ainang akaparupuani nasay mangihuti-huti bana sahat tu Golgata, sahat tu silangi, mungkin mereka tidak tahu ayah ado nama sanwaing. Asura rahamu aka parupua di sonwaing, hati hai mangulu di bere kamu tu hatta Yesus pasti bertanya-tanya dohamu ayah nama asa. Dang boy be di paso, dang boy be di tunda, ngiri nenoni, ayah salanion, nabohado horoaon. Emangnya sudah seberapa sih tingkat kesalahannya? Kok kenapa sih dia disiksa? Pasti itu perasaan kita. Alaya kamang do tamwa kenang sude nai ikut taonon ni Tuhan Yesus do ala ni holong ni rohana tu hita amen gugut adokon amen nai amen ala ni holong ni rohana do dia sebenarnya mampu melepaskan diri dari situ dan ketidaktahuan seseorang dalam perjalanannya membuat dirinya tersesat ketidaktahuan seseorang bisa membuat dirinya tertinggal dan tercecer ala ni kamang do tamwa kenang unang maila hita molorang binoto alai tanyakanlah manang sukumma supaya banyak kita mengetahui jala unang paula sobinoto asa unang gabe cuek alai denggamma terus belajar dan rajin mencari informasi supaya tetap up to date dan tidak mudah lupa jala ino natabere nga kamang do tamu kenak situasi di Turpukon di Papua
Evangelium Lukas tuhita sogot manuguti peristiwa subuh di mana kubur Yesus telah kosong dan tidak ada lagi Yesus di sana. Yesus sudah bangkit. Kristus Tuhan. Kau siap-siap doamu. Satu na amin an nih. Kristus Tuhan. Itu teriakan-teriakan lau marah na menggugah semangat kita. Ala niko semangat do kita selalu na di pesta Paskah da. Amin. Kristus Tuhan. Mula dong arsakmu ya sudahlah, tinggalkanlah itu. Nah penting bersama dengan Yesus kita bangkit. Hehe kita bersemangat kita. Tabereng manakah dengan sangat luar biasa na. Akka parupuan mangit deone dipuji-pujian dipandu oleh seorang. Wah sangat luar biasa, memang jenius do. Inangon, terima kasih ya. Apa rabui langsung, tepuk tangan kita coba. Pemain musik kita juga sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk pemain musik kita. Yang tadi juga Inang, yang di sini sebagai apa itu namanya itu, narator. Tepuk tangan kita. Gitu. Mulut tuh udah pura tepuk tangan kamu. Anope. Luar biasa. Dan juga di sini ibu-ibu kita yang tercinta yang sudah tua semangat. Punguan inahan nape, waduh semangat. Dak tangis be. Anggona di hari Jumat ini moki-hoki halakon sude. Ido, emergai datu halakon sebelum Jumat Agung. Toy mak Jumat Agung tangis samu. Tang na Tuhan Yesus ini dong katamuraniku. Toy mak kamat tadora pada romot tu sono ninna do. Alai toy mak sudiru hita tangis. Sangat luar biasa nak kaningan. Baru punguan narwastu. Ayah apa nak kakeran. Tiba-tiba dong par proyek iso ni naruh aku nak kaningan. Par proyek. Bah. Aduh per 3 ulos. Aduh padita, saya lihat coba tepuk tangan kita tuh sudah. Nak pola baik ekspresihon. Jangan malu kita bertepuk tangan. Martopak mahamuina kan. Dungi martopak malauti do takkan asing nih. Jangan merasa sungka kita mengekspresikan itu. Adong perawat, adong dokterin anak kaningan di mekapi. Baru nak kaningan adong misi songon namen telison. Isang ahod do cipika-cipiki dong bertobat ibana. Udah tu situ tanah kaningan. Drama do isang ahod cipika-cipiki. Alo napalay inda situ nak kanik tuaw. Imana kaningan di dramahon. Sangat luar biasa do ekspresihon. Nakinata tahiyate 2 tahun nih hita na sumar pungu. Hacik do kan. Belusnya mu do hacik do. 2 tahun kolan na dijabut tabe hita manot tebutini rana manot temai tabutini ro padditai semar jamita iberek kamu do padditai dang dibereng hamu ijaumu manang na sambil minum kopi do hamu dipaskan na uji manang narang dang binote ala di botol de batahadwe 2 tahun mahita digosa-gosa kopi tonate alin waeng hirana balas dendep kita tu kopi ton berek kok kopit hami pe bisa. Kristus Tuhan. Iya, kau siap-siap doa musida, gitu. Imak kamang do tamak kenang. Kubur itu telah kosong. Jala diberitahu di turpuk tau di ari parjolo dung ari sabbati Roma akaparupuan macai sukut di buha-buhai juki tutanomani mata nahucus napinature nasida. Jala ido hasomalan nasida hati hai molo adong. Namate namoding sailao do nasida. Laho mamiahe kuburani. Sasitong nga itu tujuannya kaparupuan sebenarnya niat baik kok. Niat baik. Alain niat baik kon ada sesuatu yang terlupakan, lupa nasida. Jala didapot nasida maka mangdota makai nang dang di sibe Yesus nunga hehe hibana Kristus Tuhan. Jala iman nama bain nasida longang heran. Dibuat nasida no yang akan angur. Bayako kamu makai nang muluhamulau tiba-tiba songoni. Pasti tangis, panik, bingung. Tuise behau mengalu-alu. Tuise. Jala itu situasi na masa
diturpukon. Juk marohana sida mereka heran dan ketakutan. Karena apa? Kubur itu telah kosong. Mengapa kosong? Sebab mereka tidak tahu bahwa Kristus itu telah bangkit. Dan ketidaktahuan telah membuat mereka panik dan bingung. Mereka berlari-lari untuk memberitahukannya kepada Petrus. Dotak kasisian nasingai. Say mereka ti mana sida boy manek tabayakon. Sogot nasida manogoti di bereng nasida nungang hangang be. Barang nabi noto memang baroni arong maraon natangis. Arong maraon nahosa-hosa. Arong maraon arong mardonga biar niroha. Di hari Jumat itu disaksikan mata mereka sendiri bagaimana Yesus itu disiksa. Alaya kamang dota muakainang. Tuhan itu hadir mengatasi kepanikan kita. Kristus Tuhan. Ingat tamui. Ahape kepanikanmu. Ahape kebingunganmu. Ahape ketidaktahuanmu. Edak tabotohan nama samar sogot. Mungkin jangan-jangan kita panik. Tetapi Yesus, Allah, Roh Kudus datang mengatasi kepanikan kita. Jala dia mah. Nabi Nahin di debata mengatasi kepanikan nasida di ayat 5. Roma mulai jaha di ayat 4. Jadi di najuk roha nasida marnidasa. Gabe jongjong ma di labung nasida 2 halak parabit namar linang-linang. 2 halak parabit namar linang-linang berarti merbaju nabotar. Nang izaha hamudo horoakai nangut turpukon. Namar linang-linang ido raw bain namar kostum nabotar hamu gudangan. Alenak pola bate. Itu adalah tanda sukacita ya. Tanda sukacita mulona di hari Jumati gudang dohita berbaju nahohom. Berbaju nahohom. Ro madapoton nasida. Merhua do madapoton nasida. Dang nama bibiari nasida daong. Alai lau memastikan mengatasi kepanikan itu. Ahamadi dokon. Puasa luluam muna nama ngolu di nganan ni nama ateninna. Puasa lulu amuna nama ngolu diinganan ni namate. Jadi itu kita kamang dota muakanang dakya nama ngolu lau tu kuburanan. Sugat dahulan najiara. Arong ibu to hamu jolma di sini yang arong jabuna di kuburan ni pas rupani di TPW membangun jabu arong. Alu semu jabe taang na salah arong. Olo hamu inang di sini olo disuruh tole masaksi parupua di sini jo mangalop pada sedari saborngin. Arong namuna amang maaf lah tidak bisa. Amang banyak kerjaku, banyak alasan muna. Misalnya molo disuruh hamu, toy mabuha-buha ijuk di kuburan nama Johita di Gunung Gadung. Sedari manipat, mangalop paisi hita. Kalau dipaksakan mungkin mardonga biar, tangarok kia jolma, modom, tangarok kia jolma tinggal di kuburan. Sogadda segala lain akan ingat sogadda holan ziarah manaksi manaruhon. Molorong mengubrak kana moding ido kuburan dipaingot puasa lulu amuna na mangulu dia kana mateninna. Inilah cara Tuhan mengatasi kepanikan ketika para perempuan itu tadi merasa sedih. Alarang jupang nasida be Yesus di sini dia ya onom ibu kamu do bibelmu dia ya onomi rak majohita majaha sada 2 tolu dang disoni bana nunga dipahehe ibana ingot tamuma nahina tahonnai tuhamu uju di Galilei dope ibana dang disoni bana nunga hehe ibana Kristus Tuhan. Iya dang disobbe artina kamang do tamu akenak tohodo nai dok nai diari patoluhon hehe ibana. Jala di sido ketidaktahuan ini kaningan bahasa nasida muncul ketidaktahuan ini berlawak kaparupuat tu si seandainya di botol nasida seandainya sadar nasida roh nasida tu kuburan dak pola mabuan miak nahucus alai mamereng menyaksikan tohoro nang nedok di Yesusi seharusnya harus itu alai di sima nak kaningan ketidaktahuan ini muncul bahasa mereka lupa bahwa Yesus sudah mengatakan itu sebelumnya. Tunasida. Alai bodoh nasida lupa alapwa karena mereka masih dibayang-bayangi rasa takut yang sangat mengerikan pada waktu itu.
Ai molo diturpukon di pabuo tu apostoli isi na barani isoni dokon ola si Petrus do tuna 10 sadei ninna ka 12 hinan tuna 10 sadei sarana itu dia mate manikot si Judas Iskariot ido menidok 10 sada nai nama tinggal halaki alaina si 10 sadaon mojak ma hohom bahkan mungkin adong morraun nama nangi-nangi di dorpini jabui inganan nasi dan bertebuni suatu karong koro pereng co au yakin si 10 sari dang mudung holam malata otik ise indah kan di hitam masa tapi songoni mulu mati na tua-tua mulu nungga dikubur berpung sudah keluarga isuru matu dapur dang nabarani noni dang nabarani bojunga ro matu huting kan nisi mahuting dibuka ma tutup mihudoni tak ibege ma aro nah kan aro ise bege ma nah kan romo semat tok kuting songon nama lokan ka kutik sogori ro nangit dapat neutin ni takin mati mah nah kan saya tak so nah saya terus mah awas aro bui mata bayakon lagi itu adalah apa namanya itu perasaan yang naung mabiar situ tuh jalan di sini na taberna kaninga dung diatasi namar baju namar linang-linangi suruh-suruhan di debata akaparupuani mereka dikuatkan supaya jangan panik ujung nakamang dota muakainang gabe mulak mana sida sia tanomani dibaritahom masudena itu akka 10 sadai dohot tudongan nasaluhutna si Maria dotaka nasing nai alai di sino nataber ngakamang dota muakainang si Petrus yang tadinya sebelum Yesus disalibkan dia itu sangat berani bahkan mana puluh pinggol di soldadui alai dong dibuat Tuhan Yesus tu pengadilani di suadahoni bana dak kutat danoni nakan tak kuboto nai rokmi tu matangi si bana alai nuaeng ibana musero alai ro perasi Petruson mungkin namar puri-puri maku namarai atau ema apa tahu namasa tu dia lau kejam mihalakon adi siksa, ai persilakon, ibu muse, jangan-jangan itu yang ada di dalam pikiran si Petrus. Itu menedok dia 10 sadai. Hira turi-turi doa kahatai di rohana sida, jaladang dihaporsiai. Alai hehe masih Petrus marlujung tu tanomani di pauduk madirina pulik madiida peak aka saput-saput nai. Dungi muli maibana huhut longang dorohana marningot namasai longang dorohana suku-suku dorohana jala di si maibana antara ya dan tidak berarti tohoro nedok naina buktina omma buktina dibering bana peak akka sapu-sapu nai ditinggalkan Yesus semua dia sudah bangkit. Dan memang itulah Yesus akamang do tamu kenang mangulu do Tuhan Yesusi puasa luluam muna na mangulu dinganannya kana mate ninna Kristus hidup dan dia adalah air kehidupan dan roh hidup alanya kamang do tamu kenang sahalinari nakaninga sudena akahol sota aka arsaktarot akanang singnai Roma hotu Yesus aibana do air kehidupan nabui pala bokok kita nabui memuaskan rasa haus kita asabui kita melanjutkan perjalanan ningoluta di Portibion amin Kristus Tuhan jalaima pesta Paskah marlas ni roha marulupulup anggo sohehe Kristus dangadong gerejon dangadong Kristen anggo sohehe nah hehe do Yesus jala idu no balga idu main nasape 2 hali tapes tahun aholan HKBP do mames tahun 2 hali padudut Natal Paskah haroron itu di Purbadia jala marsugot pesta Paskah paduahon masuk pukul jam 7 malam Kristus Tuhan marsugot dohono do pero mahamuda tarok kematuang isugup masuk ison jam 7 malam bahasa tarayahon memang alalas roha merulu-pulu pita kamang do tamu kenang
hehe hita, di pangulu hita ala Yesus. Na tersilangi hehe do ibana dalam meragam cara ni ibana hadir di dalam kehidupan kita. Patiurhonyo pikiraton, rohaton, ate-ate todot akan asing nai. Tu ibana makamang do tamu akainang tato paso saluhut na perjalanan ni ngoluta jala di sido na kaninga sa alinari Allah hadir sekali lagi asa tengoti untuk mengatasi kepanikan demi kepanikan yang kita hadapi di dalam kehidupan ini. Yesus datang untuk mengatasi persoalan demi persoalan na ta hadapi. Yesus datang memberikan jalan keluar di akan masalah na ta hadapi. Dot akan asing nei. Di sima ibana macai labok jala macai dengan ibana kamang dota muakainang di perjalanan ni ngoluta dang longang berohata jala saat tunuaing buidu pelongang rohata karena ketidaktahuan buidu tapi kiri alai hasilna lo bisa na tapi kiri pasti longang dohita amen ayang guanya sokunat do maksud tu alai rona saon mau lihat tema di Tuhan. Jala memang idong ngolutta. Sudena perjalanan ni ngolutta ikon madok mau lihat itu debata de hojo mau lihat tema di debata ala basam silehon dalani marite anakmi tubanuam. Kehidupan kita harus selalu tetap bersyukur. Jala ima pesan terakhir sian turpuk tona kamang dota mo kenang bersyukur kita. Tude bata. Lasongoni nang parupuan seksi parupuan napatu papar heheon tetap bersyukur. Tetap bersyukur. Anggo hanunutoni dihamudo. Hanunutoni. Nunut mangula-ulau. Nunut. Mertua mahamu. Jalalah semarohamuna. Ipas-paso di bata mamu kainang dah. Saluhutna parupuan ni huriata. Amin. Pas-paso di bata merguguham. Saya dong bi warsakmu. Saya dong bi. Jala patak suarongku saya sakonomu. Amat tuh. Bedo dah. Ay melodak ku pakulingan no kamu marsak guamu ayah naik salah ku ben pad anoy na ubay tu pad dito dangi pakulingi au. Marsak jo sa minggu kan. Duk pinakulingan belum juar sak ngai. Pa jupang mo sa bulan naro nak pinarekelan marsak jo hamu ayah naik salah ku dangi parekeli pad dito nao. Kan. Duk pinarekelan belum jo mo sa sak ngai. Ali dak pola wa kainang ala ni holong ni rohamu na do tutuhatay. Amen. Ala ingot tamu malas pabuah-buahamu manang tuaka paparatan ng tuaka yana kota bahwa Kristus Tuhan. Lupa Kristus Tuhan. Itu tapa buah-buah. Jala sangat luar biasa nak kaningan. Drama musikal ede puji-pujian marulo puluk marlas ni roha sude marlas ni roha. Jala hamya ka ama pe nak kaningan doh do menikmati. Asurara mangulu kita di zaman si Petrus, mungkin tahu sulu kinado tu si Petrus. Aja tapi jo Petrus basa huru babir rotak nani tarokan. Alidang mangulu pe hita hati hai. Alidang mungkin tahe mungkin suasana waktu itu memang sangat mencekam sekali. Alai nata bereng manak songo dia pe pemberitaan tentang kebangkitan Yesus, nabi nari tahun ni si Matius, nabi nari tahun ni si Markus, nabi nari tahun ni si Lukas, nabi nari tahun ni si Yohanes. Sarunang lahronna apa kubur itu telah kosong go bahasa kosong ala nunga hehe tu hatai jala masuk nama hitan no dung 40 hari bana hehe manaik mai bana tu Banua Gijang di Banua Gijang ke tu hatai Yesusi ala ni do menna kosong silak tahun nanganok pola tapai patung itu an Yesus di sobasa Yesus itu telah bangkit dia hanya meninggalkan salib ido menera ko Tuhan Yesus tuhu masilang na tuho
Jasa sitong nga setiap taberengon na manhuk silang guhita. Masilak te gudang akka silang ta. Alain nga parjolo tu hatta Jesus manaon naduk-duki, manaon silangi. Rodo iba na mangurupi kita. Jala iman na parpudi sali sa turpukon. Yesus hadir di dalam pikiran, di dalam hati, di rumah kita, di tempat kita bekerja untuk menolong kita dan memberikan kehidupan kepada kita. Kristus Tuhan. Martang yang mahita. Tutudo ali Tuhan nunga heheho. Kubur itu telah kosong. Mau liate madiho. Marhite hahehe mi Tuhan. Upakilala ho kami nuaing. Torus doho hadir. Hehe di ngulu nami. Di pikiran nami. Di hati-hati nami. Ali Tuhan mau liate madiho. Ala marhite hahehe mi. Saut hami Tuhan. Masuk Tuhan nguluan nasora sudah. Ali Tuhan di pesta Paskah namion di las nirohan namion. Sai pasikok malas nirohan nami. Homa Tuhan nama ngalehon akalas niroha. Lumobi Tuhan di tikio di huriam hakapipi. Lausod do Tuhan pesta parheyon nyak kaparupuan. Pasu-pasu ma Tuhan akaparupuan di huria. Diganuk bagas. Diganuk perkarijuan. Manangi dia petahe. Ramoti jagai mana sida toktong. Nang songoni nang akka amape di pasu-pasu ho saluhutna. Ali amang pardenggap basa sai homa toktong na mga ramoti saluhutna secara khusus akka parupuan di hurion. Nang songoni seksi parupuan. Ang gia Tuhan marhite akka ulaw pakubasyon na sida di tonga-tonga ni huria lamanggerbang hararak ni barita nauli. Lasongoni maali Tuhan di pesta Paskaon. Apu lima rohani keluar kana marsitaonon ruas ni huriam. Lasongoni kana marsahit nyonya lubis burusi agian. Nyonya hutasoi burusi lain. Nyonya silalahi burusi malango. Joko nababan dotak kana sing na Tuhan na tersurak guarna di buku di warta jemaat ni huriamon. Nah dalam proses pemulihan perawatan Tuhan nungaheheho postur rohanami rodoho tu akka ruas ni huria nahina holongan ni rohami mangalehon hamalumon mangalehon hahipason nang songon itu hamis saluhutna marsugot doho sa minggu tujolo asiro ham paso-paso jala tupahi ulaw nami lumobi akka ruas mon managturia penasida Tuhan borhak mangula ulaw na siganupari rapoko manasida toktong atong aliamang las ni rohanami di tikyon di pesta parheon ni parupuan ang giyak matuhan marhite pesta parheon lam hehe akka parupuan lahuma bainak kana dinggan akka nauli khobbar tulo moni roham atau pinuji magwarmu ola nyorro di saliling na di bagasan Kristus Yesus naung hehe naung panguluho kami amen. Tajak kumahatan di debata laos tapasaha ma piliata.
Matorson saya naik jongjong mahamu saluhna. Tatang yakom mapiliata. Ale debata manami na di banua gijang hodo hararuan ni saluhut silolehon nadinggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar haseak kami peleanon pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni sileol lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami jala parasi roha, mauliate marohanami jala pujion nami ho, ala naung di tubuh hoko hami padua halihon sian gudang ni asini roham, tupak kirimon na mangolu, marhite-hite hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nungagabe si palua jala si pangulu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami, sihut tonon nami. Namarlas ni roha dohami nuaing, marningot haheheon nai. Nunga talu sibolis, talu hamatean, talu banua toru. Dang mabiar behami, mida hamatean, dohot soropna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manugihok kami sian hamatean tu haheheon sugut. Alani ubahin hupangido hami, saya si maroham, patugumap haporsion nami, maniok berita nauli'i, asa unang ganggu rohanami di nahubulus sami hamatiani, say sungguli marohanami dohok rohani dongan nami, asarap hehe hami sian parrohaon naburuki, asa tarulahok kami parangin ay baru, say pasu-pasu mahuriam, doho parbarita nauli na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tersunggul akka na pedem roha jala hehe sian dosa nabi say papos marohanami makaporsiay naong mardami jala mardomu hami tuho alani pardengganan na pinatupa ni anakmu say pasabam jala pamalum marohanami top pamarohanayas dohot tod di namarsihoho di bagasak kami asa tarha jongjoko kami naong pitor hami alani hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus say sungguli mapakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naong jumolo ni alakmi jala asa tarapul rohanami manaon sitaono di hasianganon saya puli maakka na matean, na dangol, na pugus, na somarama somarina, akka na mabalu,
doho takkana malungun tu banua gijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saok malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amanginang yang hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus nunga sidung be perminggota jala nunga sipul be pesta puncak paraheon di parupuan. Isok kami jongjong paditamu doho situa doho pemandu lagu nang songoni pemain musik doho kolektas ya parupua pasato tabi doho hata horas-horas tang yang ngamya kamang do tamu kainang. Sehat-sehat tamu rosya gereja, sehat-sehat musai mulak sia gereja o dalong nahurang dia manang ape. Amin. Amin. Jako kamu mahata horas-horas nahu pasahat tami sian joloon. Selamat Paskah, selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Mulak mahamu di bagasan damai. Semua pemain tinggal di tempat ya. Semua peserta yang tadi paraheon tinggal di tempat.
Tepuk tangan untuk Yanawati Boru Sinaga. Haleluya. Angkat tangan yang setinggi-tingginya untuk Yanawati Boru Sinaga sebagai produser Parhe